Assalamu alaikum. Añí ekkán onoráre erimma jinis loiyaré forisoi gorai diyum. Kemfor mazé horimma harhána ókkol asé, onorá aijja sai faribá. So, añí zair. Báiyain, iín óilde bini ulor harhána kúille de. Oh my God! Añár uggwá báiye, báiyolla onoráre hotá hoór dir. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bála asó né? Bála así, incállah. Toi bái, aijja añí onorár harhána yián saibálla buli aiccí. Ji. So, iín ki? Ibá, asól. Ibá óilde bini ul, ibá ekkán, yián ekkán fitfiti kúille de, bini ulor fitfiti. Mutamuti yián añí Saudi accílam, NGO, fañs Bangladesh fokke. Toi yián ehón NGO bazar nai, añí nirapoti, yián añí ki, añí dukan gorí, yián añí kermot gorí rakí. Yián to añí kessú ul fottor fai. Tóile endin besi faron né? Ei kessú besiyo fari, kessú háiyo fari. Accá, accá. Toi asóle kúb cúndor lager. Onoráttun honíkkattún kolfona asé né? Erimma gorí ore ulore fúrai ore ulore hát de híyan. Lekin aijja só onorá eçé sairó hañsattún ulor fitfiti, ul fúçere fúçer, háre hár, honó hotá nái. Ar bái, eçé ki ki diyón, one ekkú hoibán né? Eçé kessú di, bini zane tuilla, soilla kuñra, bini zane tuñc, ar kessú uggwá vitamin. Accá. Yar fore hottí, iín 1000 tiya dhahattú tin packet dóri NGO-r andare kini aní goijjí. Tóile, endin asóle gorí ore tuáñr faida ór ki ná ehón? Yián añí beci faida, faida ókkol fai yiánor mazé. Tóile kemfor mazé zodi erimma aró bibinno zodi harhána ókkol kúlto bóli, ji, añárar koume bini ul ókkol aró beci beci háit faitto. Beci beci háit faitto. Yián tuñí mano ki ná? Yián añí mani. Oboicói. Tóile, asóle beca beci cúndor lager. Toi hás gorí soón onorá, iín óilde ul fúitte de. Toi iín báñgi ore hoón né ki cúdu? Daily báñgi ore, daily 3 din bade bade ekbar ekbar loi fare. 3 din bade bade ekbar ekbar? 3 din fore ekbar ekbar loi fare, accá, 2-3 kezi gorí uçé. Toi one hoóñtte loila? Añí goto foiccu haliya loiyi, aijja motto 3 din bade ekbar loiyi. Accá, accá. Mazé haliya loiyi de. Accá, accá. Tóile, báiye loi félaiye de hétolla asóle hom dahá za de. Toi aró só eçé? Aró bout asé. Toi endin ul asóle háite moza óibo acá gorí. Aró boro boro, iín boro boro óibo ar ki. Toi só, báiye aró añárar dahár. Eçé to aró bout kessú, aró bout kessú bari, e zukka cóñço, mutamuti. Toi bái cúkuriya, asóle añáttun harhána nanore dekí ore beci kúci lager. Kiyólla bóli hoité gele añárar kemfot mazé, eçé to ul nái, añí zoddur zani. Toi mazé moidde hakkana bibinno zagar mazé táileó fare. Lekin añár báiye fitfitir maiddome maincóre, añárar koumore ul hábar de híyanolla bóli bái onore beca beci añárar torfóttun cúkuriya. Dhonnobad. Toi asóle, onorá zanon, ei harhána endin añára sailé fottekkán góror moidde gorít faijjum. Tóile añára zodi harhána ennan zodi gorít de óite gele añára kissú hánattún, mas gusto kina foredde, oinno oinno jinis kina foredde, hínottún basiyum. Tóile añára ul diyóre, salona diyóre yó añára hái faijjum. Ulore telot diyóre yó añára hái faijjum. Étolla mor báiyain, fottí ekkán biddare cúñço no buziba, fottí ekkán bidda onorá dhoóñr buziba. Acá gorí buziba. Ar hono bái endilla zodi cíkibar tákile ar zodi kolfona, dilot kolfona táke de óite gele añár hañsé añí yián furafuri daitto. Añár daitto táki zaibo de, dilor kolfona yián añí furai gorí zaiyum. Accá, cúkuriya. Aró báiye hoódde, zaráttun niki ei jinis ín cíkibolla mon asé, báiye furafuri híbare cíkai dibo bóli ore hoór. Báiyore híyanolla bóli añár torfóttun especially cúkuriya. Accá bái, onor ul endin kezire hó tiañ di gorí beso? Ín yar age fottón cúrut NGO fokkóttu ainné, NGO fokkóttu beneficiary ókkolore, bout beneficiary ókkolore diyé. Donor fore NGO dottot giyói añáre beton teton nái, añí duk dang gorí dottot rakí. Yíanolla añí maincóre dam dóra no rakí, kiyólla? Bondú bandób manúic kemfor mazé tiañ foicá hono boro kessú no. Hána hóde yián ekkán boro kessú fom bondú bandóbor bútore. Tiañ foicá boro kessú noó. Toi añáre ze 500 failé der, 1000 failé der, 300 failé der, toi ze zettóran fai ettóran di añí zorurot furai gorí maincór. Accá. Yiánor mazé. Cúkuriya báiyore especially. Zare ze zeddúr de, ze zeddúr de, héddur gorí ore báiye de, ul endinore. Tóile onorá sailé, onorá aiyóre, báiyor dillánore kúci gorí, onorá zaiyóre, ullore háit faribá. Bái, zagagánor thíkana ekká gorí do. Añí ói de Camp 200 extension, Bollok ói de, añí S4B, S4B4. Añár hén mazir nam ói de Muhammad Jomil. Añí táki de S4B4 mazé Muhammad Jomilor andare. Onor nam? Añár nam ói de Muhammad Yasin, añár bafor nam ói de Habibullah, añí ói de Borma Busidongor Fukkulo Wariyan Hodiyanor. Thík asé bái, cúkuriya. Toi onorá zará ettún foijjonto video re saiyon, onorá fottí ekzonore beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.